Fíjate. Estamos haciendo un video de Juan Elías queriendo helado. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Eso yo. Se desespera, no le das helado y se desespera. Mira, mira, mira. Más. Mira cómo hace con las manos. Che, sos dulzón vos, ¿no? ¿Te gustó el helado? ¿Sí? ¿Cómo abre la boca este?